Makoina torokadaba khudimak hana loina khanglaba Jackie ni kanagi paisa sana lupa hana loina lauthuklaga bank da pulap thamkhrabani nongmada pokminabu orbasu wakhal manade sak manarasu puksel manade Leon nati madadi tawbigano tasengna ikoi paisa na kalini khangjadabani warubino ikoi matungda mohana laksaroi idis tasengmani ikoi di kaisi khangjade Nupadu Yare Mapamse Sitado Gane Yam Tunzakro Panthada Dina Nate Kasaro Upai Letraba Maridu Honaraga Home the Lai Adubu Security ga Mari Yetnali Security na Yaro Mase I Quigi Tony Silkin Kilma Haisiba Ha I Quisimi Doblo Home Siki Mapuni Mapu Iquibu Sangba Yaro again Na khoi loi tan thu ra ai khoi budi tan thok lasu atopa ma da muk thok phangni noi mari dina tan thok matam da kai da lei dorige yam yetna gumse lengbiro mafam sida lak ke harabdina ahal singi ayaba lobiro mari du mai horga sadre shopping mall da mun lai adada su changhandre hospital da su car showroom da su amata mafam khuding block tore upai leitre mayum da hale Makoina wana halakpadu uraga Zakina mathaktagi wantha khainoi makhada karem narai Zakina Phare singmai rongdana sek subagi mi mari wale harakpani sap sare sangang amaga tiger biscuit kasu pisabani sakwa maida gi hairabani mari dudi Leona sauraga khumai Oi hadak matang sida nang sibra aikhoi sibra madi yangna badare Zakina Hoi hoi Papa Sulani Kumhai se Nungani Sidai Asumna Maridu Namitu Sana Hele Sak Lambana Yadre Kisan Pau Solo Laga Thamkre 11 gi exam su loirakpagi Yumdagi Kamte Hendoktre Makoi Maridu Sadabana Kanglabani Salkina Yambo Aidi Nahandagi Ubu Uride Lekto Sanaro Leon Ha Masagi Lekto Paragi Lik adu madhau Jacop na pulap lukun thang bada sikhiba yam nuksiraba likni hayeng phawo siyu kaithokanu haikibani adubu sadabadi yadabani na idis mane aigisu sanane Silkina adudi kairase Milkina sidaidi noi thokpa tungan jaro aikhoisu aikhoina thokpa sajarage Silkina khietle yambo lo sidore puksitale Leon Hoi Masin Manau Ozirasu Amata Mabuk Sainaraktre Magi Nupagi Lik to Kai Raga Kakada Kaino Later Sanakri Maduna Kayam Kuiruni Tibong Lauba Suning the Bungaktanina Zakidi Noting Manaloire Matanta Uti Tonglaga Kanglayan Paknam Namlaga Mera Mesta Pasana Sathuklaga Lukhaka do Lusilamnaga Kisan Tonglon Getobada Leona Oi Tong the Lonchino Yumse Nathandero Ha Nangi Nara Lava Aina Nahange Yeng and Smiyamuni No one to Tongido a Pabulanati Kaba Zakina Yumse Mut Nabasenabani Mapu Sengba a Pabulate Pungaibani Pumnamaxi Lois Naramagade I disacredon Madu Haram Daga Tongdu Lok Doraga Magika the Kahatkre Leona Mapu of Havakai Mapudo Aine Zaki Manada Hapidi Adum Kahatkre Lakizan Pabung Hekla Pogane Loyan Tononi Nang Kanidana Tama Pawbadi Waraswana Likai Topogi Pisadana Sari Adabu Amuk Lerk Trabanina Leo Idesti Upai Latre Leona Ides Kidosige Pabung Su Matang of Tadalani Heri Pontorame Ides Nipiti Diagrabo Hide Adu Hadi La Ruin Hydra Laga Harris Aduga Property Mamsa Luyan to Halase It is Maduna in the Palms Ado Haujipu Kino Quinza Disibo Leon Wars one and a Sing Talakangasi Tanzaduda in Sangman and Nuxibama Parakuda de Loire Anido Karaga Laming Eduda Kisandagi Zakidi no put the Loire Bani
Zekina anidugi koktu amuk sanaraki. Zekina tapna. Oi, shh, shh. Makut katlaga mayamba manaudu kusili. Anidusu tuminaga sangai pone. Angang hairidana. Zekina. Nueni saklambra. Khara hena pangba idista. Lame. Sidore lambada. Zekina. Nangdi. Leon. Aisulame. Aduidi sesaro. Tumina. Adugane sada basauko. Angang nina lamak pumatam sidabu masa-masada pugthalaruga loire haidana animak hoi hairaga saktu kit namlaga sai. Zeki aniduna hauna sabadu uraga mapi tarae. Adubu phatlauna dithui. Zekina. Yare tham. Ai phengage. Nueni thokro. Sada basaragane ka da hipuro. Leo idisna hoi haire. Anidu thokibaga Zeki su aseng basak semladuna makada sare. Loiraga kolik tu phenglamlaga magi kada mu lairik pakri. Lairik pana wakhal su adum khalle. Mathanta nokmi su tawse. Apang jawani sidi. Noi anina nungsidlasuna ainadi kayam nungsi. Noinadi khangbide. Aidi ahal kaina thambiramba lanthamse senajabane. Mapudina noi anisini. Apang jawani sidi. Lairik tu muk pakri. Asumna nimitu hawkri. Mapabung lakpo nimitni. Jacop na homda hana lau haiduna mayumda sangda ngai homda lai. Wari sanari. Jacop. Pabungi sana. Isana lanpamdagi mai pakna halaga ne. Nupi angangbu uraga pothaning bado. Pabung su khangdaba nattene. Isana kari ahenba tawrubanano. Natraga na pabung aina kari pap selubanano. Khangdre na ipagi sana. Ziksan. Pabo. Nasa gyan tadre. Kaidabu yaroge. Yumda layta ngay sida pulap lermisiwa. Abemna imagi sana haraga kappi. Marcy su kappi. Jackson singnaba langtaknaba sumsum hengalai. Imase. Thoy. Kaidaroge. Mek sengo. Pabung haige. Isa lakpa ngayrambane. Asumna wari pumbali raba matung. Jackson. Asuk phattaba macha. Loina hatoki khangne. Phuk haugalli. Satke tawbaga Marcina makhom gonduna kappi. Yambo. Adumna haigano. Nongma natraga nongmadi gyan tarakini. Matamdo warsu wana ngaise. Yambo satpikino. Aikhoigi lan asengba yai malayri. Mahakna hanagi punsida maikay amuk sumlakhini haibase apokma mama aigi thajabani. Jacksonna Marcy bo hogatpiraga mapida taithokpi. Aduga makha tare. Thoy. Nangna thajariba adumna mapa inasu yai mata thajaba thamlibani. Pare. Matam khara aikhoi yengnasi. Hende henjiladina makhoi anigina pibam tokwa pikhraga tongana lehenkrani. Nang ainadi pap senba thabak tawkhidabra khali. Jacop. Sana. Matam sige awan bani. Parese. Thoyna khanjalurana. Maina gyan tajarakshani. Makhoi se angang oiribani. Hayeng mesuro oirakanda gyan tarakhini. Matamdo adu ngairase. Somdana mapabung laani khanjariba Zekina. Madauda mapadu thara anu. Loina men loikhrabanina Jackson du aada laikre. Numidang wairam oirakpada upai leitraba silky milky du haunaraga tawhei khangde khangde mapam sat lerami. Leo idisti Zekina pakhon thakibanina bazarda sarna thaknaba lehenkibani. Halakpada nupi ani du leramdabaduda pungangai. Leona. Yai, nibabidi. Zekina. Kaidano khangde. Haunaraga ne kena satkibani. Leona. As phone balance yaudrin. Kamai tong tuiste. Kaisa khijano me. It is. As ais yaudi. Thengjil la ka sida kaidano mi thiu duisba. Natu du warak pangamdrabo.
Sijakro no any. Tabam Zarugana Hamdro. Leon, Sidam Dine. Jut Jaroi. Shamdok P. Kanmani. Pagna Paroi. Madam Dina, Warak Bawale. Mama Panasu, Mawa Mawanasu. Aswangam Yargana, no the Nidai Puzado. Leo it is Matas Hari. Mapan the Toklaga, Risas Leuri Eduga, Pontawi. Animag Amata Parakti. Zekina Saktu Prep Tonglaga, Sana Bogore. Ho Matado, Konasaro. Look Harsila O. A sing was Tabrina, Adusu, Adum, Zekina Hibedum Illi. Saktu Punasamina Ringaida, get the gi, calling bell to King. Ngay. Security Sulata Banina, a humbug, Makut Hamdoga, Perpetore. Get to Zekin Hek Hamburger. Nang na pamli Sigino. Ha! I coibo a helni Haidina was a tribro. Angang nang na yum se Lightung Silaga, Loina Weregisiro. Ha! Zekin. Kai the neck Lunisina. Abena. Can you never guide? Ha! Mama Pow within like I know pa humuka honeraga lakpani. Get kado pat ilaga makoitaruk to Loinisangay. Leon. Abe, can you shibo? Yambo, Matasabirano. How's it the Imaladra? Yums the lady. Wari Pumba, Imadal in a harbany. Zekina. Curry. Yums the lady never. Amukto pin no kid. Ati. Ay apang ba iyamba inaw ani sidi masaning wol ni sina thadok daga lang thakli basi noi na mano wele phatra sune singun he noi bo si ide Zeki gi usitabigi minok da mama ibe maduna nupa ngai da ingit tawi adagi nupa taruk tu prap Zeki gi manak ta sang pada Leon ngai ko isil inaw nungai na tabale rasu sauna ba khatna ba yor sune mase noi na thonoti it is Pagina Paroida is in no high city, Amuksu Kanani, Amuksu Pugainani, Amuksu Nusinani, Mase, Honasani. Sidadi, no in a hipas have you Heidi. How's it dinner? I should make up totally. I got hanati. Magin repeated to Onseli. I Nanambu, Tamoishin and Ushirobagi, Nang Hibakudimuk Yakiwane. Liwana Mutalaga. Luhoni the Kandraga. Nasabu, imung Matamaka always wine and Hadropangambi, Nangum Pise, Amuk the Tingnatri. Say he Padoro Paul, no more than a Sabu Lokani Kandraga, Sidele Nikai. Joy Pumnamakna, Nam Takninam Tak. Asumna, Lauraga, Pokut Kudombi do singing. Selki the Telly. Masiro. Ha, Nang Abunushi have the boo, Masiro. Ain Nambu, Gadanukshikiba. Tazakiba. Money. I got honey. Mapa Mama Masil Manawagi, Nupina Hele Kaluba, I got honey. Circle. Lord Circle. I came among the Abu Anilepano. Adu Haraga, Maku Nidu, Lebak Makada Guntaraga, Makut Niduna, Mamaidu Kumzilaga, Makada Luktaraga, Bena Kapi. It is so, Nakando and Tokaga Kapi. Pumno Panaba, Zegina Tapnahire. No any song. Aduga. Ngasi na pa na man na lokhat tribaw amuk ana na pa man sa pero kay gumbasa lamaba divorce to hangani selki gi mama da mon silaga nupi uredina nupi lisasalo na chabu khulai ni sinaba ngambi yum sida amuk ana khungul ta kana lokhat kera lokhat loira nang di sang pa so yaro get out pulap tu Zeki gi nganglak pa nelabu khonjel du da kireduna prap loina thokre Zekina get to Satlon Silly, Aduare. Yumpan by Bessa, Paginate, Lighty Sanabanate. Imuxida, Mutpulu, Nairi, the Lentum Mayamle. Adunabu, Tola Taraba, Canale Traversingi, homeling the city. North is Goina, I quiggy doggy home sinana, quite in wine at Tambiba, Masananba, Saw Crab home. PM Nasu, Ewatka Biduna, Ikaikum the Crabani. Doggy Lentum, Amadi. Pabung na talib singsa, makoy na nongga krab matamda, sikip the poor sa kiroi. Pumnamak, no ekoy oil dini. Kay noy na aduk pangido ba. Yum sikilate ang oidori ba na koy na aduk pikpo wakal kaliba kaygin. Ay di mayam se, sanazabani. Kamda pamdi. Ay na eboke tanali ba do, ay gimingda lantum mayam se, tambay wani. Mase, noy anigini. Ay di kuy ni supun siroi.
only 30 years khaktani hingadaba makhada kapamba Leo Idis ngakna Zeki di yangai Leo Idis nate madu oibiaro ye aikhoi nafam de yam lankre nang kuine leidone yaro karigi sahi kontra dano nang kuine hingi done Zekina hakchang se satkhrabasu thawai sidi hingol se kolaga leidoini noi ani nungtigi yenglaga to asida aigi laisang sauna saw aduga to mathaktagi noi kadagi aibu ayu nganta hotpadane yengo nakhoi anina thamoi sengna asengma pisol setuna nungtigi amana ayu amana nungdang duk thongmai kapiro parise sahi chan to yena wale hojite haurise ategi nati noi ani gyanta na bane lo changasi sakaloi aisolamani Zeki na mayai thanglaga mayam manaudu kolaga ani duna kappaga Zeki bu yengduna sangminaraki salki milki su kaplerami makhoi ani su mapidu te thulaga sangai numittu matai manau mari du wari mata sanadana tumkre Zeki su tumthakre ngai bada ware yambo aibu nuksidrabo Zeki nakong mayada nasol pikna ngang putu tabada phuk hogale aduga light on tawi kanasu leite wakhal ni haina khantui adubu tumthabadi yadre mahakna kanabusu ngasi phawba pamluba nungsiruba leikhidre kana oirezanu khale ngahak wakhal khalaba matung amuk uithaki hek tawbaga pap selabi aidi taibang miyu ina pokpu phangjatre yambo adubu thawai sinadi nangbu ngasi sungairi amuk mamit pangthore tasengna mahak masada yauriba sakti amata sizinaba haite lai oigera butku oigera mahak loina pau phauna bangambagi sakti tati masana khangjadabana nongmata sinarude nimitudi mahak khangningbagi mayaina mamitu isilaga masinda thawai du kawe ai nanakta lei oima ai phau ine kire kaagi thongase mathanda gamthingjale yumsina marom tumnabane amta ngai khogo listener maya butki warise amta losinkhige Zekina nang kanano kaido bulakpuno ai nang munungsi nang mulau bulakpune aidi mi tangkhai lai tangkhai ne aduna mirakta laikhine mamagi mapokta aikhoi ani punna siminabado nang kaurabo yambo siramdaida hainakibado aidi kaudri mathak mapokta muk thengna se hainaki adubu laibak thirabi aidi mi oina pokpa ngamjakhidre ai kamta ningsingba ngamdre nang jakro amuk hana inakta laano kari aibu sakraiba pai ai thawaisna leini makhai yamungbu kanamtagi oibi yaroi Zeki sauna laure sakro ai nangbu kanano khangdi aina nungsiba pamjaba amata sulaite yimse palo sakro Leona yai idis isingse se secret home Zeki gyantarak tuna phuk hogale pungge tarage Leona taruk tare hogalo kaidarogi loridubo as mang wera male